Ang next game na ito is left, right, left. So, pag mo yung left, siyempre sa left. Alangan. Left sa left! Ready ba? Ready na! Ready na. Send me the half. Right! Hoy! Out sa kami. Out sa kami. Right, hindi ako naman nagkakasa right. Hindi ka mo dyan. Okay, right naman ka. Okay, 1, 2, 3. Right! Left! Right! Left! Right! Right! Okay, one more. Right! Right! Left! Right! Left! Right! Left! Left! Okay ah. Kanina ko na-twist ni. Pag ako gingon na left, right na. So baliha. Yes, sige! Yeah. Sampol. Kasabot. Sampol sa. Right. Okay pa siya! Ito. Sampol na to. Ha? Sige. Baliha. Left. Tegaan. Balik ya. Left. Boy, IPM. Iguan. Jadi wala man nila yung right. Oh, pelde. Ako nila yung Kung mo daw, double right. So, normal sa para normal sa left. Asa may left? Sakto. Right. Left. Right. Left. Right. Pwede na. Wala pa niya anak, may tira! Pakita mo anak. Okay, bayang otak.